Namaste. Subject Class 10th Mathematics NCERT Syllabus. Sample Paper 1 Class 10th Exam 2025 to 26 Academic Year. Mathematics Standard. Section A. Section A consists of 20 questions of 1 mark each. Problem number 6. The ratio of the length of a rod and its shadow is 1 is to root 3. Then the angle of elevation of the sun is option A 90 degree, option B 45 degree, option C 30 degree, option D 75 degree. So the ratio of the length of a rod and its shadow is, so first come first the length of a rod is 1. ಸೊ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಒಂದು ರಾಡ್ದು ಲೆಂತ್ ಎಷ್ಟಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ 1 ಇದೆ. ಓಕೆ, 1:2 ಶ್ಯಾಡೋ, ಇದರದ್ದು ಶ್ಯಾಡೋ ಏನಾಗ್ತಾ ಇದೆ, ಇಲ್ಲಿ ಬೀಳ್ತಾ ಇದೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ದಿಸ್ ಶ್ಯಾಡೋ ಈಸ್ √3. ದೆನ್ ದಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಆಫ್ ಎಲಿವೇಶನ್ ಆಫ್ ದಿ ಸನ್, ಸೊ ಸನ್ದು ಎಲಿವೇಶನ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ ತೀಟಾ ಫೈಂಡ್ ಔಟ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ. ಸೊ ಆ್ಯಂಗಲ್ ತೀಟಾ. ಸೊ ಅಲ್ಲಿಗೆ ವಿ ನೋ ದಿ opposite side value and adjacent side value. So this is for opposite side, this is for adjacent side, and this one is hypotenuse side. This is 90 degree. So find the angle of elevation of the sun ಅನ್ನು find out ಮಾಡಬೇಕು. So opposite, we know that adjacent side value we know that. ಅಲ್ಲಿಗೆ tan theta. So tan theta equal to, so tan theta formula, we know the tan theta formula, so that is opposite side divided by adjacent side. Opposite side divided by adjacent side. Opposite side is 1 divided by adjacent side is √3. So this is tan theta. So then theta equal to tan ಅನ್ನು ಈ ಕಡೆ ಶಿಫ್ಟ್ ಮಾಡಿದರೆ tan inverse ಆಗುತ್ತೆ. tan inverse or arc tan theta ಅಂತಲೂ ಹೇಳ್ತಾರೆ, arc tan. ಸೊ 1/√3. So we know the tan 30 degree. Tan 30 degree is 1/√3. So then theta equal to tan inverse of 1/√3. ಅಂದರೆ tan 30 degree is how much? So that is 1/√3 from the trigonometric table. So then theta equal to, so 30 degree. So angle of elevation of the sun is 30 degree. So option C is the correct answer. Okay. So detailed explanation for this problem. So answer for this, the ratio of the length of a rod and its shadow is, so length of a rod is 1 and shadow is √3. The problem can be modeled as a right angle triangle where, so ಒಂದು right angle triangle ಬರಿಬೇಕಿಲ್ಲಿ. So this is right angle triangle. AB is length of a rod and its shadow is this one. BC is the shadow. So ಇದಕ್ಕೆ H ಅಂತ ತಗೊಳ್ಳೋಣ, height, and angle of elevation of the sun is theta, √3 H. This is shadow. Okay. Next, the length of the rod is the opposite side. Let's call it H. Let AB be the rod of length H ಅಂತ. AB ಇದೆಯಲ್ಲ, ಸೊ AB opposite side the rod of the length of the rod ಇದೆಯಲ್ಲ opposite side, ಅದನ್ನು H ಅಂತ ಕಾಲ್ ಮಾಡೋಣ. The length of the shadow is the adjacent side. So length of the shadow, shadowದು length ಇದೆಯಲ್ಲ, so that is adjacent side. Let's call it √3 H ಅಂತ ಕಾಲ್ ಮಾಡೋಣ. Let BC be its shadow of length, so that is √3 H. The angle of elevation of the sun is the angle theta. So the angle of elevation of the sun ಏನು, angle theta. In triangle ABC, the ratio of the length of the rod to its shadow is given as, the ratio ಅಂದ ಕೂಡಲೇ ಇದು ಬರುತ್ತೆ, ಡಬಲ್ ಡಾಟ್ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಸೊ ಅದು, ಸೊ ರೇಷಿಯೋ.
of length of the rod. So length of the rod is to 1. To its shadow is root 3 is given as, write it like this. After that, so h divided by root 3 h, so that is equal to 1 divided by root 3. ಅಂದರೆ h's get cancel. The trigonometric function that relates the opposite side, the adjacent side. So relation between opposite side and adjacent side, and the angle is the tangent. So trigonometric functions ಅಲ್ಲಿ that relates the opposite side, adjacent side, and the angle is the tangent. ಸೊ ಅಪೋಸಿಟ್ ಸೈಡ್ ಮತ್ತು ಅಡ್ಜಸೆಂಟ್ ಸೈಡು ಮತ್ತು ಆ್ಯಂಗಲ್ ಇರೋವಂಥ ರಿಲೇಷನ್ಸ್ ಯಾವುದು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್. ಸೊ ದೆನ್ ಟ್ಯಾನ್ ಆಫ್ ಥೀಟಾ, ಟ್ಯಾನ್ ಥೀಟಾ ಈಕ್ವಲ್ ಟು opposite side divided by adjacent side. Opposite side we call it as h ಅಂತ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಸೊ ದಟ್ ಈಸ್ AB. Adjacent side is BC, that is root 3h. H get cancelled. Substituting the given ratio tan theta equal to 1 by root 3. The angle whose tangent is 1 by root 3 is 30 degree. ಅಲ್ವಾ, ಆ್ಯಂಗಲ್ ಎಲ್ಲಿ ಬರುತ್ತೆ ಟ್ಯಾನಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ 30 ಡಿಗ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಬರುತ್ತೆ. Angle of 30 degree is 1 by root 3. So angle whose tangent is 1 by root 3 ಯಾವ ಆ್ಯಂಗಲ್ನಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ 30 ಡಿಗ್ರಿಯಲ್ಲಿ. ಸೊ ದೆನ್ ಥೀಟಾ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಇದಿದೆಯಲ್ಲ ಟ್ಯಾನ್, ಈ ಕಡೆ ಶಿಫ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆರ್ಕ್ ಟ್ಯಾನ್ ಅಂತಲೂ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಅದರ್ವೈಸ್ ಟ್ಯಾನ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಅಂತಲೂ ಕೂಡ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಓಕೆ, 1 by root 3. ಸೊ ಟ್ಯಾನ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಆಫ್ 1 by root 3, ಅದರ್ವೈಸ್ ಆರ್ಕ್ ಟ್ಯಾನ್ 1 by root 3 is 30 degree. Thus C is correct option. Okay, thank you so much.